Good morning, better person. Okay, the news bulunga, she don show again. And right about now, na advice na I wan give this morning. You know this thing wey dem dey talk say a problem shared is half solved. No be now again o. I might be wrong though, but I no agree with that logic 100% because the life of now, wickedness is just too much. People wan ask you to know whether you get problem like they themselves too get problems, not because of the fact say they care, so that they go fit judge you, they go fit laugh you. So if I be you, I go advise you say if you know say you get spouse, why don't you share that burden with your spouse? But if not, leave it to God Almighty. God wey e be say dey see the hearts of men, e go definitely come to your rescue. Because right now, we get so many unfriendly friends. People wey e be say go follow you laugh for front, but for back, they go go blast you. If you dey truthful to yourself, how many people you don share your problems with wey e be say don give you solution to that your problem? So my advice for you be say, if you know say you dey share your issues normally, stop it. Instead, rely on God.